Julius Bitwire ow'emyaka 28 niwe aitsire ishe orikumanywa nka Bitwire Tuburisiyo ow'emyaka 71. Nikigambwa ngu Julius atwire naashoroma omwani gwa ishe nyekiro kandi ishe ku amukwatsire akamutwara aha pooriisi, omutabani nikwo kumugwera akamwita. Hati nikwo kuhurira yaija ataaha omu nju omu kiyungu ashanga ahwitse amugira ati nkasoroma ati ebikopo munaana by'omwani ebi naasoromire nibyo ogiire kuntabaariza ati nkabigambira kare ngu ninza kukwita ninza kukutema. Aho abuuza omuhoro ati omuhoro gwangye ogundi guri nkahi niinyenda kugutwara. Hati itwe tutumanya ngu eki aza kukora tukyahura itwe tumuheereza omuhoro. Ku aherize kukwata ahurayo abuuza ishe ati iwe obukopo munaana obu ntwire omu mwani nibwo ntwariire aha kyoma kunkoma? Ishe agumaho naamumwesiiza amugira ati noomanya noobaasa kukomaho hati oraga ebyawe okomaho. Yaaguma amwesiize. Kyomuhangi Nzeremensiya muka Kitwa naagira ngu omutabani bakamuha ekibanja atyo yaakiguza kyahwaho, baamwongyera ekindi eki yaayangire ngu nikakye takukenda ngu kandi baaba batamwongyeire naija kubaita naabamaraho. Mbafu ebibanja mbwenu ngu akamuha ekibanja kye hati ekyo nikyo batuura mbafu. Ngu eki yamuhaire ni kikye? Ni kikye. Twete abataka n'abaherusi tushature akabanja ako. Kwonka omu kushatura ekibanja ekyo ndeeba aine emicwe mibi. Nikitsimba aho omugorora agukuura. Abataka bamuhana ngu oreke tukushature omarwe. Nambwenu n'oku okwita ishe n'okwekwasa otwani, otwani nirwekwasa. Abatuura nibagira ngu Julius atwire ari entakimazire aha kyaro. Ogwo omutsigazi aba ari omutsigazi murungi w'okubaasa kuza kukora emirimo ahabw'okuba omutsigazi w'emyaka 28 kushanga ngu nootema taata waawe, ekikorwa ekyo nooreeba ngu tikitushemiize nkaitwe nka Sheeba. Bwanyima y'okukora omu rwamba, Julius atorokire kandi omubiri gwa Muzeeyi Bitwire gutwirwe aha irwariro rya Kabwe Health Centre ya Kana kukyeberwa. Gashakwa Mamaikwa Twakiire.